Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura ona suspeitu ne'ebé deskonfia ho sidadaun Xina iha bairru Pité, foin lalais ne'e. Atu hatene informasaun klaru, tuirmai akompaña reportajen husi jornalista Evaristo Maris, husi Kuartél Jerál PNTL Caicoli. Boa noite, telespetadór sira. Hakarak informa de'it katak suspeitu ne'ebé komete kazu omisídiu ne'ebé akontese foin lalais ne'e ba sidadaun xineza iha área Hudi Laran. Oras ne'e daudaun Polísia Nasionál Timor-Leste husi Batallaun Orden Públika, KOP A, ne'ebé kaptura suspeitu iha Tunubibi, munisípiu Bobonaro. Daudaun ne'e suspeitu iha hela Kuartél Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, iha liuliu iha Servisu Investigasaun Kriminál, hodi submete ba prosesu investigasaun. Atu hatene informasaun klaru, tuirmai ita rona deklarasaun husi Komandante Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Jorge Monteiro. Klaru ke akontesimentu ne'ebé ke akontese iha dia 25 de março de 2019, ne'ebé ke rezulta sidadaun xineza ida, doutór espesialista interna ida, rezulta ita-nia sidadaun estranjeiru ida, ne'e doutór espesialista ida, espesialista interna nian, ne'ebé ke akontesimentu ne'e akontese iha dia 25 de março de 2019, mais ou menos iha tuku 1 madrugada atu ba tuku 2, akontesimentu ne'e akontese duni iha área Hudi Laran. Klaru loloos ne'e iha hotel Hong Kong nia oin. Depois de akontesimentu ida-ne'e, polísia halo servisu polísia ninian, espesialmente a parte Servisu de Investigasaun Kriminál ninian. Ita hala'o hela prosesu no prosedimentu de investigasaun kriminál nian normál. Husi rezultadu servisu sira ne'ebé ke iha, ita konsege duni identifika ita-nia maluk balu, ita-nia kolega balu, ita-nia alin balu ne'ebé ke ita suspeita. I ita suspeita envolve iha krime omisídiu ida-ne'e. Sira-nia identidade, sira-nia hela fatin, ita iha ona informasaun relasiona ho sira-nia mandadu judisiál, ho apoiu, ho suporta no apoiu husi ita-nia parte a Ministériu Públiku, no mós husi ita-nia tribunál, suspeitu sira ne'ebé ke ita identifika, sira-nia mandadu judisiál iha tiha ona ita-nia liman. Klaru ke mandadu judisiál ne'ebé ke iha ona polísia nia liman ne'e, ita sei dezenvolve hodi bele ezekuta mandadu ne'ebé ke iha ita-nia liman. Klaru ke to'o ohin loron, iha suspeitu na'in-tolu ne'ebé ke ita identifika ne'e, balu ona iha ita-nia kontrola, iha Polísia Servisu Investigasaun Kriminál nia kontrola, balu seidauk, maibé polísia hala'o hela servisu polísia nian, namanas iha terrenu, ha'u labele hatete nia fatin iha ne'ebé, mas klaru ke sira hala'o servisu namanas hela iha terrenu, ita espera katak ho servisu ne'ebé ke polísia sira hala'o iha terrenu, suspeitu sira ne'ebé ke envolve direta ou indireta iha kazu omisídiu ida-ne'e, ita bele aprezenta ba iha tribunál hodi sira bele responsabiliza ba kazu omisídiu ne'ebé ke sira komete. Mas atu hatete katak, klaru ke iha suspeitu balu ona relasiona akontesimentu omisídiu ne'e, ne'ebé ke iha ona polísia nia kontrola. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun badak husi Kuartél Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, fila fali ba estúdiu sentrál Bebora.